March 29 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zanchiar The Chinland Information thawngchimnak or thawngpang a ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai ti ka ruah i Tuzaan zong zan dang bantukin thawngpang kan ruah ṭhan hna lai. Le atu lio kan thawngpang hi a van linsa thluahmah hna ti tikah thawngpang phunkip khi a van chuak. Thawngpang phunkip a van chuak i mah a van chuakmi thawngpang pawl kha pakhat hnu pakhat in hrifiah a hau i Cun pakhat hnu pakhat in langhter peng a hau. Chin mipi nih kan fian khawhnak ding ca le kan theih khawhnak ding ah nitlak lei hna thawngpang ra chuak. Cun nichuah lei hna thawngpang ra chuak i thawngpang ra chuakmi le kan theihmi kip khi thawngpang dik a si lo i thawngpang taktak an si lo timi kha va chim hmasa zong ka duh i The Chinland Information nih kaa tim bikmi cu ralkap kong siseh, mipi kong siseh, thawngpang online chungah langmi siseh, cun mipi nan theimi le nan hngalmi pawl kha thawngpang dik zeidah a si, thawngpang dik lo zeidah a si timi pawl kha hrifiah le langhter kha keimah nih ka focus cemmi le kaa tim bikmi zong kha si. Le The Chinland Information nih cu thawngpang hin ṭha tein keimah tein ka hlat ve i ka theimi le ka hngalmi te kha ralṭha tein nan sinah ka phuan tawnmi le ka chimmi a si. Le ka thei thlu lomi ka cu aa ka tiang lawng hin si timi ka langhter tawn bantukin tuzaan zong kan ruah ṭhan hna lai. Le tuzaan kan zohṭi dingmi hi pakhatnak ah Tidim peng ah Mino pakhat ramca rianṭuan ding kan ti lai maw, ramca ralkap tlak ding in an khua ralkap cheukhat an phak tikah ralkap ṭuan a ngam lo i a zuannak ah a zamnak ah a ke a hrawk timi kha thawngpang kan theih i kha kong kha ruah tikah khatalei ah cun ni hna van chuak pah le Kha kong kha kan zohṭi tuan hna lai. Cun kan zohṭi ṭhan te dingmi cu Hakha. Hakha ah thawngpang linsa ngaimi nizaan in online chungah tam tuk kan theihmi le kan hngalhmi sac ralhrang nih Hakha Laimi pathum an thah hna timi kong he pehtlai in thawngpang fiang le thawngpang zeitiang dah kan theih khawh, kan hngalh khawh timi kha kan langhter lai i an ruak hna tah an hmu cang maw chungkhar nih or CDF an sia CNA nih an ruak an hmu cang hna maw, an ruak hna an lak kho cang maw, lak kho cang lo timi zong kha fianter le langhter khawh kan i zuam lai. Cun a hlei in tuzaan kan fianter dingmi cu nai ah CNO CNDF le Salai Peter Thang kong he pehtlai in Takuan media nih a langhtermi le a ṭialmi kong he pehtlai in atu CNO CNDF kan ti la cu an media an media pawl nih CNF sual an phawtnak kong le CNF ruangah an CNN an ṭai hna ti phun in an chimmi le an langhtermi kha tuzaan ah fianternak ka tuah lai. Atutan Peter Thang le CNO CNDF kong he pehtlai in Takuai media nih a ṭialmi drugs kong le rithaisii kong he CNF an i tel taktak maw? CNA nih CNA nih report a pekmi hna le CNA nih an ṭaimi hna si maw, an ṭialtermi hna si maw timi kha fianternak ka tuah lai i ka kong he pehtlai in a ṭialtu media kha Chin Run Inn ti si. Chin Run Inn ti si. A Facebook page min le a ṭialmi cu van lei vawlei bak in a thlau. Chikkhat te maw mi ka van chia ta la a ruang cu Hakha lei thawngpang ka halmi hna kha voicemail a ra caah ka van ngai ta dak la. Hakha lei thawngpang kha ka van hal pah hna i voicemail a van ra caah khan ca khat te mi ka van chiami kha si le. Nan theithiam la ti zong kan zum hna. La The Chinland Information a kum a kum bak in ka bia zawn na ngai cang in na hmai ka lang peng ko caah khan a caan ah umtu ziaza bia chim ziaza bia chim ti pawl zong khi minung le kam in ka chambaunak zong tampi um lai. Ka palnak zawn um ahcun The Chinland Information ka zawn kha cu ti khan rak kan um piak to. Ti rak ka cawm piak rak ka chim piak ko. Minung cu nifatin fimnak a cawngmi ka si. Siang kan di cang kan ti zongah cawn dingmi vawlei cung kan nun chung ca um peng caah khan chambaunak tampi ka nei ve ko lai. Sik hernak ah ka sik ko, cak a hernak ah ka cak ko, fak a hernak ah ka fen ka fak law, dirkam a hernak ka dirkam mu law, dirkam a her lonak ah ka cawnpiak timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pakhatnak chung ka lut hna lai i pakhatnak kan zohṭi dingmi cu Tidim peng thil a cangmi kha kan zoh tuah hna lai. Atu lio cu nan theih bantuk i CC chungtel an si ah CB chungtel an si ah Chinram chungah Chin hriamtlai kan ti hna la cu anmah control area le anmah pengtlang umnak cio ah ralkap tlak ding mino sawmnak an tuah i a tlaih zong an tlaih cuahmah hna lio a si. Le mah kong ah mah kong he pehtlai in ni a chuak deuh ni maw a chuak deuh a si lo le khatalei ruah ahcun a ṭih tuk ca zong khi a va si ko. E zeidah a si ti ahcun PDF Zoland nan theih ko lai PDF Zoland cu Chin Brotherhood chungtel an si i anmah khi Tidim Tidim hriamtlai phu an i ti ve. Le Tidim hriamtlai phu ah khin PDF Zoland an um i cu CDM sin an um i PDA Tidim le ZRA an um. Phu li an um i ZRA cu Meng Aung Hlaing he a pehtlaimi an si. Cun PDF Zoland hi Chin Brotherhood chungtel an si i PDA Tidim le CDF sin hi Chinland Council aa telmi an si i Falam Tidim Tidim chungah hriamtlai phu li an chuak i phu hnih Chinland Council ah an i tel. Phu khat CB ah phu khat Meng Aung Hlaing he an i pehtlaih timi kha mipi nih a theih nan theih lo sual ah a thei lomi ca ka van chim ka van chim ta duhmi kha si. Le PDF Zoland nih Tidim peng ah statement le cathanh an chuah cang bantuk i mino simi paoh cu ralkap nan tlak lai, ram caah hriam nan tlai cio lai tiin kha statement le cathanh an chuah. Le statement le cathanh an chuahmi kong he pehtlai in PDF Zoland cheukhat Tidim peng ah an kal le an chok i mino an kawl. Le mino an kawl le an kawlnak ah an khua an lut. Tidim peng Dimpi Dimpi khua an lut i Dimpi khua an lunak an luhnak ah Zoland pawl motor an ra phan cang ti an theih cangka in internet lan a ṭhumi mino pawl an zaam hna. An zaam hna i pakhat pa cu innchung ah um i a zaam kho ti lo i inn leng ah chuah i innka in a chuah ah khan cun an tlaih ding kha si. Le anih thlalang awng kan ti la cu Mirang cu window kan ti la cu thlalang awng in thlalang awng in a zuang i a zuannak ah a ke a ke a ke ai khawng i thi zong fak ngai chuak timi kha thawngpang kan theih. Le sizung an kalpi ti ah khan thawngpang kan theih i pasal savemi thlalang awng hmanh i thlalang awng hmanh i a zuang mi ralkap ṭuan ngam lo cu timi zong kha kha le cu keimah le kam cu ka ruat i kan ni hna kha chuak pah. Zei si poah ah kha kha ca um ko sela. Le mah kong hin pehtlai in thil zeidah van pe chih ka duh ti ahcun Chinland Council nih minung mino kum 16 in kum 35 karlak tiin khan statement le cathanh an chuah i an kalpi. Cu ve bantuk in Zoland ti pawl zong khan tikhan an kalpi ve. CB zong nih a hei kalpi ve. Nain cathanh an chuahmi le an cawlcang ning zoh tikah khatalei a dik lomi tete a um i tu CB chungtel zongah Tidim peng ah kum 13 minung le kum 14 minung an tlaih hna timi thawngpang kan thei. Cu an tlaihmi hna cu Mizoram siangkai men si siang khar lio si tu cu siang khar lio si an van tlung i Zoland pawl nih kum 13 le kum 14 an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih. Le an nu le pa an chungkhat nih kan sinah um rih ko hna seh an ngakchia tuk rih an ti hna i PDF Zoland nih an duh lo. Kanmah nih kan zohkhenh kho khan ko hna. Kanmah nih kan ṭhihruai ko hna la tiin an fale kum 13 le kum 14 cu PDF Zoland Chin, Chin Brotherhood chungtel nih Tidim hriamtlai nih an kalpi hna timi ka thawngpang kan theih. Le ka zo ka mah kong he pehtlai the Chinland Information nih zeidah ti na chim ka van duh ti ahcun kum 13 hin cu ke cu sakho in ka ruat lo i kum 14 zong ah sakho in ting ka ruat lo. Atu le kum 13 le kum 14 cu a mol zong an mol huaha lo, a fim zong an fim huaha lo. Laklaw ci an um lio si. Le kum 14 kum 18 a tling lomi cu vawlei cung upadi ning cun zei ka ti la ralkap ah chiah an si lo, sorry, minung ah minung minung ah chi minung cazin kan ti la cu human list ah human list ah an chia lomi an si. Le kum hlei kum 16 a cunglei hna ka can sia kan cu an pumrua hna ṭhat pa ko cu a pawi ah ka hei chia lem lo na kum 13 kum 14 te tiang hin bantuk in tlaihkhihnak tiang an kalpi min cu khi zei ka ti lai vawlei upadi hi kan lawn tuk ko lo hme maw ka ti. Le hei ti tikah khattelei zoh ve ahcun Chinram ah dothlennak kan kalpi lio si i ralkap tha zong cu a herh ko eh. Na ralkap thar zong a herh ko nain zei a thei lomi le zei hngal lomi ngakchia kum hra eh, kum 13 kum 14 hna va tlaih khi cu statement le cathanh an chuahmi he zong hi ai kalmi si i anmah nih zei ka ti la law or sorry upadi or cun a lai nawl an chuahmi he pehtlai anmah tu nih nawl an bur sak ko he maw an cathanh chuahmi ahcun kum ṭha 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 te an an ṭial ko i an kum ti an langhter ko. Asinain an tlaih taktakmi hna chungah kum cathanh an chuahmi cio le an tlaihmi minung kumkhua kha ai dan tuk tikah khattelei ahcun kanmah nih nawl kan chuah i kanmah nih cathanh kan chuah i kanmah nih statement kan chuahmi kanmah tu nih kan buarmi a si ko lo hei maw timi lei zong kha chimchih ka van duhmi a si. Social nak cu a um lo le social social kha a si lo. Mipi nih CBN ah CCNC ah hmailei ah a kan zum khawhnak ding caah le fek tein a kan dirkamh khawhnak ding ahcun kanmah nih kan tuahmi kha ṭha tein zul khawh hi a ṭha tiin ka ruah. Kanmah nih statement cathanh kan chuah ṭung i kan chuahmi le kan chuahmi cathanh le statement pawl kanmah nih kan zul ṭung lo ahcun zeitindah mipi nih hmailei ah annih khakhan si hawi ko la kan ti la lo maw? Mipi lei nih a kan zum khawhnak ding ah kan tuahmi ralkap nan tlaihmi cungah a pawi ka ti lo. A ṭha ram nih a herh, mipi nih an herh. Ram le mipi nih an herh caah ralkap nan, nan kawl. Mah ralkap kong he pehtlai in thazaang ah Falam peng kan dirhmun fak ngai ka langhter te lai. Fiang ngai ka langhter te lai. Le chim ka duhmi cu nan tlai statement nan chuahmi le cathanh nan chuahmi chung in kumkhua nan tuaktan cang i ahhin cu hi kum 16 in 35 ka la tlai siseh ti nan chuahpi cangmi kha cu kha zawn te kha na kalpi ah kha cun a ṭha. Asinain statement le cathanh nan chuahmi he a kalmi kum 13 kum 14 mino hna kum 15 mino hna tlaihchih an si tikah mipi nih mipi an vuivaimi zong hi khatalei ah an maw ve lo. Kum 16 a congtu hna khi si hna seh cu phun dang kum 14 kum 15 hna kum 13 hna mino tiang va tlai kha cu kan kan statement le cathanh chuahmi he a kalmi si caah a si kho ah hin cun hin zawn te hin cu fimkhur deuh le ralring deuh ah ṭha ko lo hme maw timi zong kha The Chinland Information nih CC kan sia CB kan sia tuzan ah chim ka duhmi si. Nan thei mipi zong nang ka thei The Chinland Information cu keimah tluk in Chin ralkap Chinland ralkap a dirkamtu an um la lo. Media chungah li chim te ka dirkam bak ka ṭan bak hna li chim lo tein asinain i ṭan i vei zong ah khin Hmailei ah mipi nih a kan zum khawhnak ding caah le mipi hmai ah ralkap kan si zongah thinlung mipi thinlung hmunhma kan ngeih khawhnak ding ah le an khua le ram ah cu hlan bantuk i a kan dawt i thazaang kan pek i a kan dirkamh khawh pengnak ding ahcun cathanh kan chuahmi ah siseh statement kan chuahmi ah siseh kan chuah ning tein zul khawh le zei kanmah tu nih zul hmasa i kan zul hnu tu ah mipi tu nih aw annih cu an tuah bantuk in an kalpi an chim bantuk in an tuah upat aw an tlak an bia el ngam an si lo an hmai ah a za cang ti an tuah cangmi cu el el ngam an si lo hin teh a bia dik a kalpi mi le thil dik a kalpi mi pe an si hin timi lungthin kha an lungthin ah ruahnak ruahnak khan thinlung um lai i mipi zong hmailei ah mipi le mipi ralkap kan lak zongah communication ti pehtlaihnak kha a fek chinchin lai i ram caah hmunkhat rian kan ṭuanṭi kho hna. Asinain statement kan chuahmi le cathanh kan chuahmi le kan kan tuahsernak ai kai lo i a dannak kha cu mipi nih hmailei kan zum ti la lo timi kha keimah ka phan tuk caah ka hei chim chih bia ka si. Alright, Atei Hawling Chinat pa nih Hualngo ralkap minung 22 an zam a timi kha a hmanmi cu maw Sim cu maw mi cu maw no buai zaangfahnak te. Chinnat pa nih bia chimmi ko kan Chinram kong ah ka ti maw? Kan Chinram kong ah Chinnat pa nih a chimmi le a ṭialmi khi zakhat ah pahra a dikmi a um lo. Li ka chim lo. Chinnat pa nih a chimmi khi zakhat ah pahra dik lo. Zakhat ah pahra dik lo tiah eh zakhat ah zakhat ah 90 a dik lo. Zakhat ah 90 dik lo ka ti ahcun nan fiang cang ko lai. Hualngo ralkap he nai ah 80 hrawnghrang training an kai ti 80 zong si lo. 98 an si. Tha tein ka theih dih. 98 training an kai. An kaimi hmanh kha officer training an si. Training an dih i Falam peng ah motor pahnih pick up motor pahnih ralram ah an kal. Le na ka halmi kong he pehtlai in Chin pa chimmi ka cu li le hrokhol Laldika Laldika timi zong kha li le hrokhol a si. Laldika nan nan hmu duh ahcun khi Ṭio ah khin va kal ung law Ri ah khin nan hmu lai. Ri ah khin nan hmu ko lai Laldika. Laldika sinah va kal ung law The Chinland Information na thei maw va ti thei tuk an ti hna lai. Kha kha si li ka chim lo. A ruang cu Chin pa nih a min pawl chimmi le minung palian zama team pawl kha The Chinland Information a theimi minung lawngte kan si. Hualngo ram ah cu fak lo tiang ka thei ka thei pa dih. Zakhat ah 90 ni zang ka thei la ka fak si lo. Cun i fak si lo in khan Laitlang ah ti ko seh Chin ram hmun tampi ah cun The Chinland Information a ka thei lomi zong an tlawm lai ka fak si lo. Chim ka duhmi cu biadik kha ka chim duhmi si. Hualngo ralkap civil an zaam i Baingian ti pawl kha li le hrawkhrong te si. An minung training a kaimi zat zong li a chim. Cun an zaam timi zong li an chim. Mino an tlaih hna i meithal in an ṭhiphuai hna timi zong li a si. Hualngo ram nih nai training ṭingṭan an dih tikah an dih tiang ah khan mino an tlai rih lo. Ṭingṭan dih hnu belte ahcun an tlai an tlai lo an tlai lo sile sawmnak an tuah sawmnak cu an tuah cang hna. Nan khua cu vial mino nan luter hna lai ti tiang cu an chim ve. Li chim lo a herh. Ka cu hual ngo lawng an si lo. Sian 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 dir zong nih an tuah, CB zong nih an tuah, CC zong nih an tuah mi si. Ka cu Chin hriamtlai nih atu atu lio Chin hriamtlai nih hmun kip ka kip an kalpi mi si. KKG zong nih statement an chuah cang ti hmun kip ka kip ah an chuah dih cang. Le Hualngo kha cu atu Chin ti pawl le Falam media cheukhat nih Hualngo ram an domi khi cu zeidang si lo cu border khi control an duh i an control kho lo caah khin an ṭah chuak tuk ai in kan ti la maw za ka ti la an thinhung ai ai in Hualngo ralkap an tlak khawhnak ding ah le CC ralkap a tlak i mipi nih nan dirkam lonak ding ca kha lam an kawl peng timi kha tuzan ah an bia kong he pehtlai in ka lat khawhmi a si. Mi mi hman he naa tlak he nai nai tlak tuk ai a ka lawm. Le zei si poah khakha khakha vial kha sela biahalnak um sela rak ṭial pa lamang ko law ka hei zo pa lamang ko la maw. A si ahcun Hakha i thawngpang a linsa mi kong kha kan lut hna lai. Hakha ah minung pathum Laimi ralhrang nih an thah hna timi kong he pehtlai in nizan ah ka chim cang i keimah nih nizan ah an thah hna an thah hna lo timi fehternak ka tuah lo. Le tuzan zong hin The Chinland Information nih an thah hna an thah hna maw thah hna lo timi fehternak ka tuah rih la lo. A ruang cu evidence ah chungkhar lei in cun bia a um. Le mah bia le pastor party an va tonmi kong he pehtlai in kha tuzan ah fiangternak ka tuah lai. Le okay a si ahcun Hakha i mino pathum an thah hna timi kong he pehtlai in tette ṭha bik zeidah a um ti ahcun hmanthlak si. Hakha minung pathum sac ralhrang nih an thah hna timi kong he pehtlai in tette tette evidence ti evidence kan lak khawhmi cem cu hmanthlak si. Zeitindah hmanthlak cu nan lak khawh ti ahcun Hakha Hakha ah sac ralhrang nih an thah hna ti pathum an thah hna timi kong he pehtlai in 50 52 media Kawl thawngzam nih kha a ṭial. A ṭial i a ṭialmi chungah khan hmanthlak a tar chih. Mah hmanthlak a tarmi chungah khan hmanthlak a tarmi kha pathum si. Le mah hmanthlak a tarmi chung i a tang cem i a ummi hmanthlak kha chungkhar lei nih fehternak an tuah. Zeitindah fehternak an tuah ti ahcun mah hmanthlak cungah ummi 52 media nih a tarmi chung i a ummi hmanthlak pathum chungah a tang cem a ummi hi kanmah kanmah chung cu si ko. A bu ka dan le a bu ka dan le uh, bungbi a bu ka dan le a bungbi hi ama ta si ko timi kha chungkhar lei cun an fehter. Chungkhar lei nih cun a bungbi le a kadan hi ralhrang nih an thahmi chungah kan chung cu kanmah chungkhat cu kanmah kanmah chung cu ai tel timi kha an thahmi pathum chungah pakhat cu an fehter. Pahnih kong hin chungkhar lei he chungkhar lei pehtlaihnak ka tuah kho hna lo or an khua minung pehtlaihnak ka tuah kho hna lo caah pahnih ka cu ka thei lo. Nain pakhat kha cu a bawngbi le angki a bawngbi le a kadan in sac ralhrang nih an thahmi si ko timi kha chungkhar lei nih fehternak an tuah. Nain The Chinland Information nih cun an thah hna hnu ah 52 media tarmi hmanthlak dah ti lo cun kan meeting pakhat hmanh ka hmu rih lo. Cun um, kan meeting ka hmu rih lo caah The Chinland Information nih an tha ko hna. Anmah hi an si ko timi kha tuzan ah fehternak ka tuah kho lo. Chungkhar lei awka in cun ralhrang nih an thah ko hna timi kha fehter a si. Asinain The Chinland Information nih cun kan mit nih ka hmuh lo caah ka fehter lo. Pakhat ah pahnihnak ka lut ṭhan hna lai. Pastor pa nih sac ralhrang pawl a va tawn hna i a va tawn hna tikah nan fapa nan kan thah cang hna an um ti lo an ti. Le an um ti lo an ti caah pastor pa sinah cun an um ti lo an thah cang hna timi cu an langhter cang i mah ka tete pahnihnak ralhrang nih an thah ko hna timi ka tete pahnihnak chungkhar le awka in theih ṭhan a si. A pathumnak keimah nih ka fehter kho lonak a ruang cu atu tiang ah CDF Hakha CDF an si ah CNA an si ah ti a ruak Chinram chungah an ruak umnak an thei kho rih lo i Chinram chungah an ruak mit in hmuh a si lo i kut in tongh a si lo caah The Chinland Information nih an si ko timi fehternak ka tuah kho lo keimah nih. An chungkhar lei nih cun an si ko an ti. Nan The Chinland Information nih cun keimah nih ṭha tein or Hakha CDF si hna seh, CN, CNA si hna seh, or ṭuanvo ngeitu hna nih mipi sinah an ruak ṭha tein Chinram chung kan lak khawh cang tiin an ruak mipi sinah an langhter hlan lo chung cu keimah nih cun an si ko timi cu ka langhter kho lo i chungkhar lei hmurka in tuzaan mipi sinah ka chim khawhmi kha si timi kha chim ka van duh. Tahchunhnak ah kan mit i ka hmu lomi an si bak ko va ti ning law keimah va pal sual ning law hmailei ka cam lam lam ka ca lam a pit sual lai timi kha chim ka van duhmi a si. Le van pe chap ka duh rihmi cu an ruak he Atu tiangah chungkhar an si ah, CDF an si ah, CNA an si ah, sac ralhrang nih atu nai tiang kha cu an pe rih hna lo. Live ka thla hnu an pek sual hna ahcun ka thei lo. Le live ka thla tiang ah khan cun live ka thla tiang ah khan cun Hakha a thimi or sac ralhrang nih an thah tiin kan theimi hna pathum kha an ruak umnak zong ralhrang nih an chim rih hna lo i an ruak umnak zong atu ah ahohmanh nih thei le hngalh a si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Keimah le kam in an ruak hmuh a si rih lo i khoika dah an ruak a um timi ka thei rih lo caah le ka hngalh rih lo caah zei ka ti lai mipi sinah an thi ko an thah ko hna timi kha fehternak ka tuah kho lo. Chungkhar lei in cun fehternak an tuah cang. Pakhat Cun CDF Hakha nih statement cathanh an chuah. CDF Thantlang CDF Hakha nih cun fehternak statement an statement chuahmi zoh ahcun fehternak an tuah ve. Nain a ruak an ruak lak khawh a si rih lo. Le keimah le kam ka zumnak ahcun an thah ko men hna lai tin ka ruah. Zei ruang dah an thah ko men hna lai tiah The Chinland Information nih a hmanthlak ka hmu ṭung lo. A hmanthlak ka hmuh lo caah fehternak ka tuah ngam lo na ti lo maw nang ka ti men lai. Ka zawn te a pheng ah ummi cu sac ralhrang nih an rak tlaih hna timi cu a fiang bakmi si. An tlaih hna timi cu The Chinland Information nih ka theih bak. Na an tlaih hna hnu ah Runtlang Hakha Runtlang sac ralhrang umnak pi zongah an ruak le an minung an phanpi lo. Sac ralhrang palek sakhan zongah an ruak le zakatela an pum Ti a minung kha an phanpi hna lo caah atu tiangah fehternak keimah le kam i zeihmanh cu ka tuah kho lo. Nai an tlaih hna ti kha ca a fiang i an tlaih hna ni in nizan or tuchun tiangah an thawngpang theih a si lo. Khoika dah an nung maw an thi maw vei timi kha The Chinland Information nih fehternak ka tuah kho lo i Hakha CDF cathanh chuahmi le chungkhar lei biaka kha an chungkhar lei bia chimmi kha i lak ko ning law. Lang zei ka ti la van lak ko ning law an thah ko hna timi ah kha va hei kal ko seh nan keimah le ka min cun fehternak ka tuah kho lo timi ka chim ka van dum seh. Ṭialkap an ruam an an ruat hme an post kong ko kha an ruak an post mi chungah kha pathum ah khan pakhat kha a kadan le a bawngbi kha Amah a si ko an ti lai. Pahnih kong kha tu ah thawngpang thei um lo i an ruak an post cang ti tikah an ruak an post mi kha CDF nih an post mi si lo. Chungkhar lei nih an post mi si lo. Ti Chin mipi nih kan post an kan post mi si lo. Khoika dah rat ma a ruak kan hmuh mi kha online chung a ruak na hmuh mi kha Kawl media sin in hmuhmi lakchommi a si. Facebook ah si maw si hlah khoika in Telegram ah sac ralhrang nih Telegram ah an post mi kha oh ralhrang media kan ti la maw Telegram ah tu 52 media khi ralhrang le ṭan ṭang maw si mipi le ṭang timi keimah le ka ka fiang lo. Asinain 52 media timi nih Telegram ah an hmathlak a post mi kha Lai media cheukhat nih online chung online chungah an tar chinmi le an post mi si. Khakha mipi nih kan fiang a hau. Keimah le kam in fehternak ka tuah kho lo cu ralhrang sinin hmanthlak kha Kawl media sinin Kawl sa Kawl ca in an ṭialmi media sinin media ti tikah Telegram in mah hmanthlak kha lakmi le hmuhmi a si i Kawl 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 Telegram nih a post mi kha Lai media nih an lak chom i atu hin ka ka atu Lai pathlanak phone chungah hin a um. Mah hmanthlak kha Telegram ah kha um i mah Telegram hi a dikmi zakhat ah 80 cu a um. Zei bantuk dah te vanlawng rak kai an tim pawl khi a kai taktak. Ka zawn ahcun cucu a cang an timi a cang taktak. A dikmi zakhat ah 80 ca um ve. Le 20 belte kha cu khi hei chia ko sala 20 zakhat ah 80 ca dik i atu tan Hakha ah Mino pathum an thi, anmah an si ko tiin hmanthlak fehternak an tuah chungkhar lei nih an tuah khawhnak cu pathum ah pakhat kha si. A bungbi le a kadan kha si. Cu ve bantukin mah hmanthlak chungkhar nih fehternak an tuahmi hmanthlak le online chawn an hmuhmi kha cu Chin ralkap le Chinland ralkap CDF le CNA nih hmanthlak an tarmi si lo i chungkhar lei nih an tarmi zong si lo. Zakatela Kawl Telegram nih a tarmi chung lak in online chungah tar chinmi le langhter chinmi a si timi kha fianter ka van duhmi a si. Ṭialkap a ruak kong he pehtlai na van ṭialmi kha na fiang ko lai tiin ka ruah. Mah a ruak kha chungkhar lei nih tarmi si lo. An khua minung he zong atu nai lai ka thla lai in tiah kha saupi kan i chawn. Anmah zong an fiang lo. Lichim lo tiah an khua minung zong amah kong he pehtlai an fiang thlu lo. Ṭialkap Zalen media khan Facebook in ka hmu. Mah Zalen media na hmumi Facebook na hmumi pawl kha an hmanthlak an nun lio an hmanthlak pawl an tarmi kha cu chungkhar sin maw khua minung si maw hawikom si an lakmi si lai. Asinain scope irkan irkan le meithal pakhat le an met an ruak pathum an tarmi kha cu Zakatela Zalen media in a chuakmi si lo, Lai media in a chuakmi si lo, Kawl, Kawl Telegram in lakmi a si. Kawl tel Zalen media ti pawl sinah seh mah pawl nih an ṭialmi thawngpang tampi khi Kawl media Kawl thawngpang khi Telegram i an lakmi a tam. Kitit media te pawl kan timi le a dangdang khi tam deuh thawngpang lak khawhnak cu anmah nih va kal in thawngpang lakmi an lo cu. Asinain tam deuh thawngpang ṭialmi cu Telegram chung an lakmi si. Thlanglei Kawlram Kawlrawn ah cangmi thawngpang kahdohnak bom thlaknak kong zeipawl na thawngpang an lehchommi khi Kawl media tampi nih cun Telegram an lak. Mah Telegram ah an lakmi kha Kawl Kawlca in Kawl media nih an ṭial. Mah Kawlca in an ṭialmi kha Lai media nih an leh ṭhan. A hung hman nih latṭuai in kan ti la cu latṭuai a hung hman nih mah a cannak hmun le bom a thlak tik tikah a thlaknak hmun ah a va kalmi an um lo. Tahchunhnak ah tahchunhnak ka lak aw keimah credit ka pek si lo nai a tlang khua bom a thlak a thlak i a thlak thazing ah keimah ka va phan. Le chim duhmi cu ka phak hlan ah khan media ah tlangkhua bom thlak kong kha a lang dih. Hmanthlak video te puan tar cang. Na ke cu latṭuai in keimah ka va kal i a hmunhma kha ka va zoh. Le chim duhmi cu zeidah mah ka zoh hnu ah kha a hla a hnupi ah The Chin Post kha a va zoh ve. Le ka chim duhmi cu latṭuai in kha tahchunhnak ah example ka ti aw keimah bantuk in latṭuai in va kal i a tak in a hmunhma va kal i va zoh fel va vei timi kha atu lio thawngpang online langmi khi a um theng lo. Telegram i cheukhat nih an lakmi Kawl media nih an ṭial. Kawl media nih an ṭialmi kha Lai ca in, Falam ca in, Mizo ca in an lehchommi a si. Nothing real zei zeihmanh khi a tak ngaingai khi zei ka ti la latu in a hmumi le a va tongmi kha cu an um theng lo timi kha hmanthlak ko hi pehtlai in fianter ka van duhmi a si. Mah ka chim ruangah khan media dang dodalnak um lo, soiselnak um lo, thil umtu dan kha mipi nih nan fian khawhnak ding Chin information nih sau deuh tein fianternak ka van tuahmi si timi kha van chim ka duhmi a si. Salai Lian, Chinram kong theih bik na si kha CNA nih an fale an tlaih kho hna lo caah an nu le an pa Victoria an phinak an kalpi hna nak kong kha kan chim. Kha zawn te kha biafiang tuk cu keimah le kam zong ka thei lo i cheukhat cu an fale an zam caah kha an nu le pa cu an tlaih hna ti tikah thong an thlak hna ti cu a um lo. An nu le pa tu kha va tlaih ti tikah zeidang si loin an inn ah maw an va kal asilole thil bia an va ruah hna i kha Tekhan mah ti tel an chim ve lo kha cun fa la kha man an kir duh la lo cu na fanu na fapa ramcar rian a ṭuan duh lo i na zamter caah nangmah tu tlai na hau ko la kha ti tiang hna kha kha ca va um ko rua. Thawngpang ka theih ning ah asinain Victoria headquarter ah an kalpi hna i thong an thlak hna ti tiang kha cu thawngpang pakhat hmanh a um lo. An nu le pa cu ziah thong an thlak hna la? An nu le pa an fale ralkap an ṭuan duh lo ah an duh lo ruangah thonginn chung bak ah CNA nih thlak hna selaw The Chinland Formation zong nih ah hin tiang cu a dik lo ka ti ve ko lai. Asinain tu tiang ah cu mah bantuk kha a um lo tiah ka theih. Maw an nu le pa hruai i thong thlak hna ti tiang kha cu a um in ka thei lo. Si ka zun dah Rory Lian na chimmi cu kha ka chim cang ka maw ka zaangzaang live ka chimmi chungah khan a hramthawk ka chimmi cu ka chimmi chungah minung ka si ve ka palnak um si le rak ka theihthiam te kan ti cang hna i atutan na chimmi kong ah khan ka cohlan. Zeidah ka cohlan ti ahcun Rory Lian tuchun na thawngpang ka ngai i mino pathum an tha hna an thami hna kha Thantlang peng lawngte Na timi kha na palh. Keimah zong Hakha khuathar ka si. Hakha khuathar an si. Pakhat kha Vomkhua a si. Khuathar nu he a ummi a si. Aw, kha zawn te ah khan chiukha lei in keimah nih thawngpang ka lak khawh ve ning si. Ka zawn te ah kha maw Thantlang peng deuh in khan thil kha keimah le kam thawng ka lak caah khan ka pal sual cu ka theithiam te law timi kha ka rak ti cang i minung ka si ve. An khua ti pawl le an khua ti pawl pal khomi ka si. Ka zawn te ah khan ka palnak zong ka cohlan. A ruang cu Hakha ah ummi na si, a hmunhma ummi na si i nangmah nih na theih deuhmi si caah kaa lawm, na rak ka bawm i hmailei zongah minung ka si. Lamhlapi thawngpang ka theihmi tam te, tampi um ve. Cun lamnai tein ka theihmi thawngpang tampi um ve. Ka palnak zawn ah cun ka zawn cun na palnak ka ti me kha kaa lawm. Ka palmi si ahcun ka cohlan bak, ka pal lomi si ahcun pal lo ning kha hrifian ka tuah ve lai. E ka na pal ka zawn te kha na ka ti caah an khua an pengtlang kan ti la cu pengtlang kong he pehtlai in atutan nunnak liammi hna ka van chim sualmi le ka palmi le keimah lamhlapi thong ka lakmi si caah nang ka ngaithiam lai timi zong kha nawlchih ka van duh hna. Alright. Comment te kha te kha ṭial pa lamang ko le maw? Let awk a ṭhami le hngalh awk a ṭhami ka cu let kho le fiang kho ka van zuam te la le atu ahcun Hakha Hakha kong ka kha vial si selaw Peter Thang kong ah CNFA sual an pumi kha kan van zoh ta hna lai. Le a si khawh ahcun kan unau Falam media nih khan zangfah te hi kong cu ṭha te rak ka ngai piak la ti. Alright, pengtlang ti pawl le khuamin ti pawl kha cu pal caan ca um ve caan um lai rak ka theithiam law zong te. Ngun ṭha nu an nu le pa thong an thlak hna na tim kha ai an nu le pa thong an thlak hna tim cu ka chim in kaa thei lo. Zeitindah anmah ṭial ning te kha ka von rel hmasa lai i cun keimah nih reaction ka von tuah ṭhan ve te lai maw? An tar cu a ṭialtu hi Chinrun Inn ti si. Chinrun Inn ti si le a min le a page min le hrawkhrol in ca a ṭialmi a kaih lo taktak. Chinrun Inn timi a caṭialmi a dikmi pakhat hmang bal lo. Li le hrawkhrol te a ṭial pei. A mui zong a lang ngam lo. CNA le CC kong a ṭial cemmi cu amah an si. Amah le Chinnet Michael Van khi amah pahnih hi Chinland Council ralkap kong le thil sining li le hrawkhrol in ṭuan i a chim cem an si. A chimmi ka van rel lai. CNO le CNO CNDF le Salai Peter Thang min siatter duh ah The Koi Media thamnak pek in ra nganter a si tiin thuhla dik a ra suak ve vo a si. A chimmi cu CNO CNDF CNO CNDF le Salai Peter Thang min chiatter duh ah The Koi Media sinah thamnak pek in tangka tipawl pek in li le hrawkhrol in an ṭialter timi kha a khawngsing ah tar. An van pehchammi March 21, 2026, March 21, kum thong le kum 26 India ram hrambunh The Queen Media in CNO CNDF le Vice Chairman Wan D hrangah thilnung evidence an nei asile langhter ding i an sawm challenge an si. Thuhla hliahlaitu in hmunkhatnak hmuhnak a si nain duh duh le nan zum thei nan duh le zum lo kha a caṭial ding hrai nga chia caṭial lo e nan um thei fiangfai zat in thuthla thar a um sal a si le kan run tarlang ve vo ding. Atu ka van rel ding hi a biapi mi si. Thuhla a ti hliahlaitu thawngpang hlattu mi pakhat i mi pakhat nih hmuhnak le thuhlan a dawn dan i thawngpang hlattu mi pakhat nih thawngpang a theih dan le a dawn dan in ti. Hin thuhla nih CNO, CNDF le Salai Peter Thang min chiatat le hloralter duh hloter an duhtu pawl CNFA, CNA le CNFA le CNA le Chinland Council hruaitu upa mi hrekkhat Chinram uk thengtheng duhtu pawl cun India media The Queen hnenah thamnak sumpai pek in an ngantermi a si. Hin thil hi mipi hrangah ralring ding thil a si i ṭihnung bakmi zirtiang thil tuahmi a si tiah an sim. Thudik cu rel hlan ah a fiang ve vo ding tiah an sim. Tuhri ahcun hin thu hin hlat kan dong dan cu a si puai a puai thai tuk ti. A chim dan kha cu atu Chinram media CNO CNDF nih a ṭial dan le mipi sinah hlennak thawng a thanh ning cun Peter Thang le CNO CNDF rithaisi kong he pehtlai in The Queen Media nih a ṭialmi kong ah CNA, CNF, CNA, CNFA le CNA nih thamnak an tuah. Ti Chinland Council pi nih The Queen Media kha thamnak an tuah i an ṭialter tiah an chim. The Queen Media khi zei ka ti la media sawsawh si lo i just The Queen Chakhaten The Queen Register. Si. The Khoi Media mah hin ka van tiu duhmi si he atu ah ka van kawl mi hi si maw he. Ṭha tein na hmuh ko he. Zeidah a biapi ti ahcun CNA le CNFA le Chinland Council nih The Queen The Queen Media sinah thamnak an tuah kho lo an tuah kho lo timi lam a um a um. Cucu cucu tu ah kan zoh dingmi si. Chinrun in media le kan kan unau Falam media li le hrokhrawng te ca ṭial mi pawl ngai u. The Queen Media he a ṭha tein ra hlat ung law register ṭha tein a tuahmi si. Legal an si lo. Legal an si lo i ṭha tein cozah sinah register a tuahmi an si. Cozah he pehtlai register a tuahmi ramdang kong he pehtlai in Fek a um lomi ṭial an ngah lo. Ramdang kong he anmah India kong le India kong hmanh ah kha ṭih a nung. Ramdang mi kong he pehtlai in The Queen Media nih ṭha tein register a tuahmi nih Chinram kong ṭialnak nawl a ngei lo. Tette ṭha te um lo i an tlaihmi hna minung or India cozah he pehtlaihnak a ngeimi hruaitu pakhatkhat sin in thawngpang an lak maw? Asilole an tlaihmi minung pakhatkhat sin in thawngpang ṭha tein evidence he ṭha tein an ngeimi he an lakmi Anmah The Queen Media nih interview an tuah hna an hal hna i thil sining ṭha tein verify an tuah dih hnuah mipi sinah an ṭial an langhtermi si. Nain Nagaland media CNA rithaisi a zuarmi an si tiah a ṭialnak kha Nagaland media nak cu local si cu a zei pipa nih an theimi si lo. Nagaland ah kal pengmi cu hodah si? Nan hruaitu lila si. Manipur ramri le Nagaland ramri a kal peng. Hualngo ram i ka hnu zong in ka le a kalmi cu amah si. A kal tlawmpal ah online chung ah lang lo kha saupi. A kal tlawmpal zeidah lang? CNA chiatnak rithaisi an zuar tiin rithaisi zuarnak ah lam a hon piaktu hna an si tiin online chung ah lang colh. Kei cu Ka fuam ah cu mu an kan ne pawng ka dawi kho dih. Mirang ho mirang ho mirang holh ah keimah ka herhmi ah ka buai lo. Ka la holh ah keimah ha ka herhmi ah ka buai lo. India kong he pehtlai. Kawl holh ah keimah ka herhmi ah ka buai lo. Lai holh ah keimah ka herhmi ah ka buai lo. Mizo holh, Falam holh tiang maw? Lautu holh tiang, holh tiang pawl keimah ka herhmi ah ka buai lo. Keimah tin khi ca ka ti la. Lam kai kawl kho dih. Le zeidah chim ka duh ti ahcun atu CNO Shan media cheukhat nih atu dan the media nih rithai si Peter Thang cu case pathum an an chuahter. Cozah he cozah dan he a kalmi hriamnam a caw i Chinram ah lupitu a si. Ani hi drugs Prokere a si an ti. Drug supplier rithaisii petu border ah zeipoah tawlreltu Manipur lei in a cawlcangmi a si tiah an langhter. Cun a drone ti pawl pe kong he pehtlai in Peter Thang sual an phawt. Sual an phawtmi ko ah CNF nan mawhchiat cu. CNFA nih atu ah The Khoi Media sinah hin duh paoh in kan ram kong ṭialternak nawl a ngei lo i a nga fawn lo. A ruang cu register ṭha tein tuahmi a si. Tahchunhnak ah CNFA nih hin CNFA nih hin The Khoi Media hi va ṭialter sehlaw ti Peter Thang cu rithaisii a zuarmi si cu pawl he na pehtlai Ukraine he na pehtlai American minung he na pehtlai tiin CNFA nih va tuah hna sehlaw Peter Thang nih a tuah CNF The Khoi Media taza va cuai sehlaw cozah nih a zi an zu lai. Cozah nih The Khoi Media he ziah ramdang kong pehtlai a dik lomi evidence ṭha tein na ngei lomi na ṭial an ti lai. Chim duhmi cu kanmah Chinram lei in or hruaitu lei in Chinland Council sinah seh CNFA lei nih thong an pek lo timi a fiannak zawn cu kha zawn te kha si. Chin kan unau Falam media cheukhat nih cun register an tuah tuah lung an thei dah lo lo maw? Laica le Kawlca an ṭialmi lulak khi an hei le la le an vei ko la cu. Nai zongah Vapul a aw nih Ukraine minung paruk le paruk le American pa American minung a rannak in kan kan kuat hna la an ti ti na ṭial an ṭial le an langhter. Ṭha tein ka check ve ko. Thla ni hra an thanmi si. Extend an tuah hna. Ni hra chung extend an tuah. Tha cheukhat cu an kalter cang hna cheukhat cu vanlawng a um hmasa mi an ram kan kuat hna la ti an ti tiin Mirang ca an ṭialmi Falam kan unau media cheukhat nih Lai Falam ca nan heh le nan lemi pawl ah thawngpang dik sin si lo ti a rannak The Chinland Information hi India India News ka zoh colh. An la an ṭial maw ṭial a dik. Asinain na ṭialmi chung khan an tlunter cang hna an nan timi le vanlawng um cheukhat an tlunter cang hna an ti. A tang rihmi zong hi a rannak in ramdang le kan tlunter hna lai, kan kuat hna lai. Tiin na ṭialmi zong kha lih a si. Ni hra chung extend an tuah hna. Extend an tuah hna i asinain mah India i rian ngeitu pakhat nih a langhter ni ahcun a hruaitu lei pakhat nih a langhter ni ahcun atutan American American minung pasarih le pakhat le Ukraine minung paruk hi anmah Mirang ca in an ṭial ning an kalay cozah hna nih an chimmi media nih an langhter ning cun India ah India kong he pehtlai in ṭih a nungmi thil pakhat hmanh an tuahmi a um lo timi te cu Mirang ca in an langhter i mah va pual nih na ṭialmi ka zawn te kha cu a dik. Asinain cheukhat cu an kuat cang hna, a rannak an kuat hna la, vanlawng um hmasa mi an kuat hna la an ti ti. Vanlawng cu a um peng, 24 hour um peng. India le ramdang te pawl ti American te pawl cu vanlawng kal peng ko. Le chim ka duhmi cu li le hrakhol nan ṭial mi India cozah bia chimmi tiang daw li nan ṭial kho cu online chungah nan thiammi Mirang holh cu kan nan thiam cun kan thiam ve ko te, nan rel kho cu nan rel kho ve ko te. Mirang ca zong cu meeting zoh i kaan rel ko cu a zei chimmi bisa li hrakhol lawng te thong nan chim cu. Le tuzan ah fianter ka duhmi cu India India media simi The Koi media sinah hin thongzam sinah hin CNFA le Chinland Council pi nih hin Peter Thang hi rithaisi a zuarmi si a kong ti hin ṭial lo ti hi pek hna nawl an ngei lo. A nga bak lo, pek hna nawl an ngei lo. Pek hna nawl an ngei lo. Na belte in na belte in The Koi Media khi tahchunhnak ah Chinram level ra seh law maw or The Koi Media nih ṭha tein thil a hal hna i CNFA lei maw Chinland Council lei nih Thil an va chim ah cu thil dang si. Asinain Chinland Council le CNFA nih thamnak va tuah i or tangka va pek chom The Khuai Media catial tarnak nawl an ngei lo. The zeidah an ngei lo The Khuai Media ca The Khuai Media dah dua catial kho na a ca ṭih a nung tuk. Cozah nih law a ngeih a serpiak ve hna. Media hi khattelei ahcun mipi ca ṭih an nung bak ve cu. Cucaah cozah ca zong ṭih a nung bak i media nih hi ram a hraw kho i media nih hi ram a sersiam kho. Media hin cheukhat zei kan relmi la lo. Dikthliar in a kalpi ngamtu, dikthliar tein ram kong he pehtlai in a ṭuanmi media hi tak ko ahcun ram a damtertu le ram a hrawtu an si. Cu ve bantukin minung pakhat nunnak a hraw khotu le minung pakhat nunnak ti a chan khotu si ve hoi. Media hi legal lei kan kalpi ahcun ṭih a nung tuk. A dik ning tein kalpi ahcun mipi caah a ṭha media hi. Asinain a chiatnak leng kalpi atu lio bantuk i thawngpang li le hrawhol lawng te mipi thinphannak ding le mah hlawknak lawng tein kalpi ahcun mipi nunnak zong tampi a hraw kho i kan ram dothlennak siseh ramdang zong hrawnak buainak tampi a chuahter khotu si. Media rianṭuan zong kan ralring ngai a hau. Media ethic kan thei e ba kan ti ko. Media ethic cu the Chinland Information ah nan thei deuh ko men lai. Asinain mah media ethic nih sikan simi ti rule and regulation a chiami pawl kha sikan simi a chiami pawl kha a zul ngaimi kan um lo tu ah. Kan Chin media hin ka zoh ka zoh ah. Le ka bia van pe ko ning law. Atu ta nih CNFA nih Peter Thang le CNO CND pawl cu rithaisii kong he pehtlai an pehtlai tiin The Khuai Media sin an ṭialter chom tiin Chin Run Inn timi pa Falam media na ṭialmi kha na phiat lo sile nangmah nangmah kha na hmai ah voi zakhat hrawng rak i beng la li pe ka chim hi rak i ti. Na ning zong zak seh. CNFA CNFA nih fial hna selaw Dukhuai media nih a tuah ngam la lo. A ruang cu mah Dukhuai media nih CNFA nih an fialmi kha tuah selaw ramdang kong si. Ramdang kong he pehtlai an tuah selaw atu ah CNO CNDF le Peter Thang nih khin kan duh lo. Na tuahmi ti hna selaw zei ka ti la CNFA nih thong pe tak hna selaw tinak aw tazan cuai kho cu. Dawkhui media kha thawng thlak kho cu. A duh ahcun a media vialte kha an hrawhpiak dih la cu. Cozah nih, India cozah nih. Democracy ram ah a cawlcangmi an si Dawkhui media hna cu. Follower hmanh 7 millions a ngeimi an si. 7 millions media pakhat a simi cu khi bantuk sawsawh in an cawlcang lai ti cu ruat hlah. Nanmah nanmah bantuk in lulak a ṭialmi le nanmah bantuk in lulak a kalpimi media an si lo ti kha rak hngal lo. Register ṭha te a tuahmi le India minung 7 million nih follow an tuahmi le an theihmi le an hngalmi si timi kha tuzan ah The Chinland Information nih mipi sinah fianter ka duhmi a si. India ram kong hna in cun nu kong siseh pa kong siseh an society kong siseh maw cun an policy le an dan ti pawl khi kum thong hi le kum kua in India ram ah cun a rak um cangmi ka si. Aizawl te pawl cu Mizoram zong ka um. Mizoram hmun tampi ah ka tlawng ka kal. India ram Delhi, Delhi zong saupi ka um. Kerala te pawl dangdang Bhopal te pawl ka choi dih, ka kal dih. Ka kal lonak ha tlawm. A hernak ah. Ka ngakchia ten ka ra ṭhan liannak le ka siangkahnak le ka umnak hmunhma pi si. India palek zong Kalay Delhi kan um lio zong ah hawikom te zong tampi ka ngeih lihchim lo te. Keimah si kho tawk tein India sining ka theih ve ko. Chin mipi sinah li le hrawkhawl in Peter Thang a darak a ritthai si me mei ruang hna i Chinland Council a min chiatter hei ti phun CNFA min chiatter hei ti phun Ṭial awk nan theih lo ahcun nan dai te um ko ca ṭial awk a tor ko ta nan ni zak lo ma. Atu Hakha mino Hakha minung pathum tha kong he pehtlai khoika in zawn dan tha atu hi nai ah hlutdaw pakhat te an thim tharmi ka ti la maw hruaitu pakhat an thim tharmi minister maw si cu a tak Falam peng si a inn tang ah nawn tlai hna ti si kha kha kong hna ka buaipi o. Nan thinlung nan thinlung cu saram hmanh a ngei la lo. Piatte chim ko ahcun ka bia fak seh. Lihrawk lawng te nan chim nan phuan cu. The Khuai Media nih khan a dikmi a ṭial ah siseh, a dik lomi a ṭial ah siseh, Chinland Council he aa sannak pakhat hmanh a um lo. Chinland Council a pehtlaihnak pakhat hmanh a um lo. CNA a pehtlaihnak um lo. CDF a pehtlaihnak um lo. Kha zawn ah khan Michael Van nih na van i thaw ve le. Mipi sinah cun na mi beng nga kaupi cu naa ben le ṭhahua ring cun border a hngaktu cu PDF pawl, CNA pawl an si. CDF Hualngoram pawl an si. Anmah nih zei poah an tawlrelmi si ti phun in na van chim ve cu. Kan chimmi kanmah hmanh ah kan zum lomi dong Chin mipi a thongthong sinah kan chim le Chin mipi a thongthong nih Chin run in hei ti Michael Van ti pawl bia chimmi khi bia ngai in kan rel le a ṭha tuk a hman tuk kan ti le comment ṭha ṭha like ṭha ṭha kan hei pek le love reaction hna cu kan hei pek le Kan dirkamh ngai hna cu. Anmah nih khin Chinram kong zeidah an theimi a um? Ziah mifim pipi nan si, Mirang holh zong nan thiam, Mirang ca zong nan thiam ko ṭung. Atu tan Takhuai media kong he pehtlai in thawngpang nan ṭial ah nan theih dih ko teh. CNFA nih thong a pek zong ah Takhuai media nih amah nih ṭialnak nawl ngei lo teh. Mah thawngpang hi dik hlah sehlaw Cozah nih taza an ka cuai kho i ka media vialte an ka hrawhpiak kho i ka rianṭuannak vialte shutdown an ka tuahpiak kho. An khar dih kho timi The Khuai media nih an theih tuk an hngal tuk si. Atu i kanmah media kanmah Chin media bantuk in muizaw i lang huaha ngam lo. Hmanthlak zong tar ngam lo i duhmi poah ṭialmi bantuk The Khuai media nan rel, India media nan rel. Ṭha tein cozah nih theihmi register an si khi. Anmah nawl in tuahmi tuah ngami um lo te. Annih cu nan thei dia The Khuai media founder pawl khi nan zum lo si le hmanthlak va kawl lo. The founder of Khuai media va ti o. Or a founder of Khuai media va ti o. Pahnih an cuang lai. The Khuai media founder khi minung pahnih an si. Ma an si pahnih khi an cuang lai. An umnak location ṭha tein ti. An an chim dia lunch that ti an ser kum an ser an lang kum thong le kum le kum nga si ti an langter lai. Location le zeizong vialte an langter ding am zei ruangah thlit thup in rian a tuan mi an si lo i a thlit thup in zei ka ti la media rian a tuan i a dik lo nih a tuan mi an si lo. An motor ah motor ah zeidah an tar fact checking an kal cu. A tak ko cu national security phun in rian a ṭuanmi an si cu. Ṭha tein keimah nih research ka tuah i The Khui Media sining khi ka hlat ve dakaw. Ka hlat ka hlat hnu mipi sinah ka va lang ka chim mi si. Minung thluak zong tuak pa cu khakha mipi cheukhat nih nan zum le CNFA sual nan hei phawt ve hna cu. CNFA Peter Thang kong memei ah dawh CNFA drugs ah drug CNFA nih tangka an pek hna le CNFA tangka peknak in zei ka ti la an ṭialmi si ti phun in nan chim cu. Peknak nawl zong an ngei lo. Tuar zong ngah lo. The Khoi media te pawl cu kanmah nanmah nak i a fim deuh men si. Kanmah Hakha Thantlang, kanmah Falam hei ti maw Chin media lulak nih tluk ci an si lo. Khakha kan duh pawi. The Khuai Media nih Peter Thang sualnak le chiatnak le rithaisia zuarnak kong a ṭialmi cu CNF an thlakter hoi cu. The Chinland Information ka zuam hlah u. Nanmah online chung nifatin nan ṭialmi lulak hlat le vei pawl cu ka fuam fuam lo si ka tha lo. A ruang cu thawngpang nan ṭialmi hi Kawl ca an ṭialmi pakhat, Mirang ca an ṭialmi pahnih, Ma le Mizo ca an ṭialmi pathum khi nan letmi si. Mah pathum hawl hin cu nanmah tluk ka thiam lo nain nan tuah khomi tiang cu khi keimah defense nak ca ka tuah kho ve timi kha rak thei u. CNA media nang ka ti CNA media zong ka si lo. CD, CDF media zong ka si lo. Chinland caah a dikmi kha dik ning kalpi a dik lomi kha doh kha si. Kan doh a dik lomi kan doh hna ruangah ka zei ka ti la kan tha lai bang ka timi pawl na ka nunnak nan kut ah um lo Pathian kut ah um. Nanmah nih tha nawl zong nang ka ngei lo. Nanmah tha ding Pathian zong nih ka ser lo. Pathian nih a kut a kut daw tein a ka ser i a ka ser hnu ah amah kai ah a chuakmi thaw a ka pek. Nanmah nih mah thaw cu phihnak nawl nan ngei lo i nanmah nih cu a ka sermi ka pum cu hrawhnak nawl nan ngei lo. Cun ka kalnak puak cu Nan pu le bantuk i oh nu he pa he bodyguard i chia zong kha ka hernak um lo. Bodyguard ka herh lo bodyguard nak ah ṭhawngmi a cakmi Pathian um ka sinah. Cun kha kha van chim chih ka duhmi a si. Le Chinmi pi sinah tu fianter ka duhmi cu The Khoi Media hi ṭha tein official register tuahmi a si i follower 7 millions a ngeimi si. A um lam hmu cu Noida, India ram Noida. Noida ti pawl bang cu voi tam tuk ka kalnak si. Metro in voi tam tuk ka kal. Ka sian kainak lam ka kar kalnak le ka rak cawlnak kum thong ning le kum hlei nga ma si hlei ruk me ka hong rak kar choinak si. Noida hna cun cun kanmah Laimi chiu ka kal le kalmi a kal rian kong hei petla buaimi zong rak ka zul tan ti ka kalpi nak na ka kalpi nak hna le kumpi nak ka ka va kal ka vei nak long se metro ci dam pawl ka thei dih. A zei maw thil a thei ngai pu mipi zei a thei lo mi kan hlen kho hna la cu ra hleng hlau kan mipi kan hleng peng hlau CNA min chiatnak le CC min chiatnak ka chim peng hlau nan hleng kho hna lo nan hlen hna zawn ah zi 24 a lon la a lon la lo khol ka tlawn lo ahcun nazi 24 hlan ah fianternak ka tuah peng lai. Nan ṭhutnak hmun i kha zeihmanh nan nan hngalmi um le nan theimi um. Chinram dothlen ah nan i tel ngam lo le ral nan zam nan zam nan ralzam ta nan nan ralzam nak in cun media rian nan ṭuan i mah media in cun CC le CB buainak ding lawng te Chinland Council chiatnak le tlaknak ding lawng te nan van chim. India ram zong ah sual nan phawt hna. Nagaland Delhi ah Delhi Noida ram ah cangmi zong thong Delhi Noida in a rami thawngpang kong he pehtlai zong Salai Peter Than drugs kong zong ah CNFA sualnak nan phawt sual nan phawt CC sual nan phawt Nagaland ah CNA cu rithai sia zuartu ti nan va chim rih hoi. Nanmah nih nan tuahmi tuah tu ah nanmah cu a tlun cu. CNA caah CDF caah Chinland Council caah rap kan chia nan ti do nan chiami rap kha nanmah tu nanmah tu nan aw peng cu. Bible nih a chim kan na tuah bantuk na zul la ti si kha. Kha a chim duhmi cu thil ṭha na tuah sin thil ṭha kha na zun ko la thil ṭhalo na na tuah sin na tuah ko la. Mi sinah legal thawngpang mu a tik lomi thawngpang na va pekmi kha bia cu thli a si. Thli te lawng in bia chuak kho lo. Thaw cu thli kha si. La chim duhmi cu mi pakhat sinah bia kan chim i a dik lomi si ahcun a dik lo a dik lomi thawngpang kha cu a chiami thawngpang cu ahohmanh nih ngai fawn lo cu kai he ngai lai kai he chuahter. Chim duhmi cu midang Chinland Council chiatnak le vei pawl nan va chimmi kha a ngaitu nih kha ka na ngei pek hna le ka le an chuahter cu kaan ngei in ka le an chuakmi kha nanmah sin lila a van kir ṭhan cu. CNA kha zeitidah a min ra chiater kha border a hngaktu an si nan ti rithaisi siama le an lut nan ti CNA zong border an hngak lo li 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 Hualngo ram chungah border an hngak lo li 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 kha chim lo CN Hualngo ram chung border hngak mi cu amah Hualngo ram palek an si CDF le palek an si CNA kha border hngak lo CNA ca rianṭuan ram tangah um kei an hngak ralhrang pawl an lu khawh ding ca le the mia pawl Chin ram ah Hualngo ram area chungah an lu khawh ding ca le mipi harnak an pek lo nak ding ca security chun he zan hi an tuan an tuan nan zum lo sel nan mit kha va ong la ri ah khi va kal lo tio ah khi va kal lo Hualngo ram area kha va um CNA pakhat ma kai ah nan hmu hna lo Hualngo ṭazaih nan hmu la Hualngo ralkap nan hmu la Hualngo palek nan hmu la ka vial CNA CNA min nan chiater dan kha cu anmah hi lam a sialtu kei a haktu an si. Nan hei ti a Peter Thang nangmah na aupi mi kha dothlen ah kan tuan hnu Hualngo ram ah voi khat na phan bal ma? A tak in cu chim hlah na mang te le na phak bal ma? Nan phan bal lomi le nan hmu bal lomi khi daw. Mipi Chin mipi khi li le hrokhol in thawng nan than hna le mah li le hrokhol lawng te nan than ka Chin mipi nih a tak ah an ruah le an zum cu. I fak si lo tein the Chinland Information ra dir hlah ning law Michael Van le Chin atu Falam media cheukhat nih hin Chin mipi an hlen dih cang hna la. An le nan ṭan dih cang la dah ka ti. An len CC nan kal tak dih cang la ti. Ruang cu CC media the Chinland Information the Chinland Information bantuk in ralṭha tein thil sin a chim a mil a phuangmi Chin media kan um theng lo cu ka fak si lo a dik mi si a dik mi zawn ah dawn ah cu kanmah zawn ti pa hau. Kan nei le media cu ralṭha te tiah aupi mi kan um lo cu. CNO CNDF media pawl cu a tak ko cu Falam media pawl cu a tak ko ahcun thi ah thi nun le nun ti bak ah do CNO CNDF an dirkam hna CB an dirkam AA an dirkam i online chungah ral biatak te an tuk ve cu. An ṭanmi kha zeitindah teinak hmu kho lai i an ral pawl kha media in zeitindah kan do hna lai tanglei he media he zeitindah kan do hna lai ti kha rian an ṭuan cu. A taktak ah kan Laimi tampi media cu mah hlawknak ding rian kan ṭuan. Na media nih hin dothlennak aa tel maw tel lo ṭha te khua ruat u. Kan Lai media zong kan sim khawh hna tuzan cun nan thin hung hlah la. Nan rianṭuanmi hi media nan tlaihmi hi mah hlawknak ca zong ah kawl pa ding. Cu ve bantukin kan ram dothlennak ca biatak tein kalpi ding si. Van tuak u law Chinram ah hin CNA hi va tla seh. A hung nih dah Chin ralkap a ṭuan khawh lai? CDF in ra tla hna seh. A hung nih dah kan ram hi a ven khawh lai? Atu i a aulu lak pawl le ralram hmanh ah um ngam lo i India ram ti pawl an himnak ding ca sofa ṭhu den le ihkhun nem taktak mi cungah a itmi pawl nih khin an umnak hmun in khi maw Chinram hi an uk lai? Bia an hal hna kha nan thei man pu le pawl zeiti dah an hal hna? Hmailei ah hin kan ram hi zei van ṭha seh le zeiti dah nan sersiam lan ti le kanmah nih Chinmi nih kan sersiam lan ti lo zeiti dah an ti? Mizo kan unau pawl na kan bawm la le kan sersiam la ti si cu. Na Chin kan Chin hruaitu ka si a timi dah a Chin ram sersiamnak kong dia midang a vai bochan rih cu. For your Chin life you have to shed your blood. Na Chinram caah na thisen kha nangmah na pek hau. Your knowledge na thiamnak. Thil hi ṭha te kan tuak hau. Kan unau Lai media, Lai ca a ṭialmi nan si ah, Kawl ca an ṭialmi nan si ah. Tuzan ah The Chinland Information nih nawl kan duhmi hna cu atu hi Falam media cheukhat nih li hrawhrawl a dik lomi hmanh dawh thi in thi kan thi ah kan ngam kan nung thi le thi nun le nun tiin biatak te leader hrawhrawl online chungah CNA CDF chianak an aupi ngam cu zia nang thawngpang dik na thei ko mi biatak tein na ṭial ngam lo na aupi ngam lo zia nangmah te thawngpang hlat naa tim bal lo ka dawtmi Lai media cheukhat thawngpang hlat ve ca An tuahmi hi a dikmi si maw, an chimmi a dikmi si maw, a dik lomi a si ahcun ziah ralṭha tein ka aupi ding si lo maw? Dothlennak timi hi raltuk lawng si ṭung lo. Media zong nih hin dothlennak kan tuah kho ve ko ṭung timi lungthin na ngei ding cu. Dothlennak ah a biapi cemmi cu ralkap le mipi karlak communication ṭha cem a ser khotu cu media an si. Media si. Media a um ruangah atu le kan dothlennak hi atu tiang kan kalpi khomi si. Dik tein rian a ṭuanmi, ram ca ram dawtnak he rian a ṭuanmi zong ralkap nan sia nan do hna i mipi zong nan do hna ahcun thil he a kal sual khomi si. Piat ka chim. Ram thumnak ummi le Kawlram ah, Chinram ah ral a tuk cuahmah mi zeitindah communication an ngeih? A ruang media an si. Chinlung media ti media dangdang nih kan au kan chim kan ram sining kan chim kan ralkap hna nih an her dingmi kan chim cucu kan dirhmun si kan ram cu cucu si cucu kan ram cu nangmah na sersiam a hau cu na sersiamnak ding ah cun chawva a herh thlacamnak a herh fimnak a herh timi kha media nih a kengkip loin khom kan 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 ṭuan i communication mipi le ralkap kha ngeiter kha a si. Ka ka keimah zong nih kaa timmi si. Sa media zong hi biapi tuk timi hi Laimi zong nih kan theih hau. The Chinland Formation nih keimah zanchiar nan sinah live ka chimmi le ka ka phuanmi keimah ca hlawknak um lo cu a dang bantuk in khi a dang bantuk ka page hna khi va nung selaw live ka thlanak in ti live ka thlanak tangka hmu hna sisel cu nang ka ti nang ka soisel pa zong a puai lo ka page chungah ka cu tangka fang kho zong ka hmu lo live chung tangka fang kho zong ka hmu lo ka va hmu zong ka hei um ko seh atu ah cu ka hmu lo cu mu hei hmu sual hna ning law ka ka ai dang keimah ka rian ṭuannak ding ca le nan sinah thawngpang dik ka than khawhnak ding ca kha tangka ka herh ve cu tangka tel lawng in dothlennak tuah nga lo ka chim kha atu tiang khual ka tlawn ka kalnak hi Kan nih pawl cu lihchim cu chungkhar lai kam sponsor zong kan ngei ve lo. Bawmtu kan ngei ve lo te a zei paoh kanmah tein cawlcangh a hau. Keimah tein ka cawlcang, keimah tein ka kal ka vei a kum kum e tu dothlennak chuan media rian ka ṭuan. Latu in zei paoh kalpi kha kaa tim mi si. Le chim duhmi cu ka unau ka Lai media hawi hna kan ram dothlennak caah hin biatak te a dikmi hi dirpi hna usih law hi bantuk in li le hrawhrawl in thong a chim peng le a phuangmi media pawl hi rawk dih ding in thil hi bia an chim ve tu an page va hraw kan ti hna lo an pawcawmnak si hraw piak ding si lo mi page thi ding i an tuan ve mi le an ser ve mi midang page ti pawl an media pawl hraw piak kha phung si lo nain li le hrawhrawl an chimmi le Chin mipi an hlenmi kha Chin mipi an hlen ti lonak ding caah le li le hrawhrawl in thawngpang an ṭial ti lonak ding caah kan phi hna hau. Ti ṭha a luannak ding ah cu tinawi kha a tlau hmasa hau. Ti tinawi a tlau hnu lawng ti ti thiang ti ṭha din awk tlak hman awk tlak a chuak. Khatiang kha siseh le a donghnak le ka bia kha conclusion phun in mu a donghnak lei van chim ka duhmi cu Tluang Hnin Thang Pu So Pum nih CDF ral an kham lo CNDF lo cun amah Pu So Pum tu bia chimmi ka cu zufa te a onmi bantuk he he piak la zufa te zu ngan pia on dan khi ai dang zufa te zufa te on na cu zeihmah kan se kho la lo te zeihmah kan rel lo na zu ngan pia on na cu ma zu hin ka tlai ah ka se la ti kha kan theih la chim num cu Pu So Pum tu bia chim ka cu zufa te a onmi bantuk ka ruah piak ko. Duhlai hrette Hakha an thami hna kha a ruang sat na hngal maw? Chim awk ṭhat ahcun kan chim tuah. Kha zawn te a ruang sat timi na ka halmi ka cu ka langhter kho lo zangfah tein. Midang hna na hal hna na chim hna ahcun phundang ka langhter kho lo. Na ka hal i ka lawm. Le Peter Thang thuphan pu le la u law zotu a tam deuh ding. Peter Thang hi thuphan kan pu fuam lo. A kong chim zong kan fuam lo. Amah kong he pehtlai in li le hrawkhrol nan chimmi le Chinland Council nan sawkaimi le Chinland Council ralkap CNA CNF li le hrawkhrol nan pumi kha a dik lomi kha ka langhtermi si. Nanmah nanmah kha nan hlen peng cu. Kum li kum nga si cang nan nizak ti nan hngal pa mio. Zeiti me kum li kum nga chung li chim awk nai nan thei cawk nan hngal cawk. Li chim i hin puak khim awk ṭha sela nan ni cu li chim i nan puak khim peng la. Rianṭuan zong nan hau la lo. Rawi zong nan hau la lo. Ti din zong nan hau la lo. Li chim in hin li le hrawkhrol chim in puak khim kho siseh law vawlei cung ah miak cem nan si lai. A ruang cu li chim kho cem nan si cu aw. Lihchim zuamnak vawlei cu um sehla atu lio ah Chinram dothlennak in kan unau Falam media cheukhat in pakhat ah la ding nan si. Lih ṭial khawh siseh law mu. Tiva le ti le mei hna an al ṭi kho nan ti men la dah ka ti. Thakbare hna khi cite nan ti kho la dah ka ti. Thakbare sa ko mi khi cite va ti ung la. Atu nan mipi cheukhat nih cah na zum ri hna la dah ka ti. Hin tluk in do nan li chim mi nih nan mipi thinlung a lak khawh cang cu. Ka khir lo tuk i cu. Nan chim i ka khir lo tuk. Voi tam tuk warning nang ka pek nan ma warning pe pek a zeihmah ka tuah nak la lo. Ka nunnak kha nan kut ah um lo. Kan ralkap pawl man Falam peng ah ramtang ah fikfa lak an it puan lo vei lo am mi kutcim lo e a thla thla in Falam peng an ut an um. A zei maw nan mah li hrawhrawl chim mi cu ma the Chinland Forum cu kan do ngam hna la lo. The Chinland Information sinah cun li nan chim kho lai lo. A ruang cu nan umnak hmunhma pawl kha ka um cianak hmunhma a si. Nan thiammi holh kha ka ra cawn ve mi si. Nan holhnak kaa le nan hmanmi thluak kha Pathian ah ka pek ve mi si. Nain keimah nih Pathian ah ka pek ka kaa cu ka cu lihchimnak Pathian ah ka pe lo. Pathian ah ka pek ka thluak cu li hrawhrawl in online chuan Chin mipi hlennak ah ka pe lo. Chinram a dam khawhnak ding ca le Chinram ah kan i timi federal democracy kan hmuh khawhnak ding ca mino lei kam in cu kan i zuam ko. Hi kan i zuammi a tlin khawhnak ding ca thawngpang hin ka kalpi mi le ka aupi mi si. Not for myself. Ka ca si lo. Not for my family. Ka family ca si lo. For Chinland and Chin people si ko. Chinram ca le Chin mipi ca khan Chinram formation ral ṭha tein ka aupi mi si. A tak ahcun Chinram chung zongah a ka dodal mi tampi nan um. Ka lam kham a ka timi tampi nan um. The Chinland Formation cu nang ka kham kho hlei la lo. Don't try me, ka zuam hlah. Ka thi lo ahcun a nga lo. A dik lomi thil ka kalpi fawn lo. Tahchun ah ka eidin mi thil vei ko keimah te kaa tuaktan. Midang harnak ka pe bal lo. Kha si. Mipi zong kan lung dong hlah seh. Tahchunhnak ah ka ti mu, ka chim thazaang ah ka pe te la tlawmpal ka van chim lai i Falam peng zong khi tahchunhnak kan tei sual hna selaw Falam ah khi ralhrang van lut sual hna selaw nan lung dong hlah u ci ka chim cia hna. Nan lung dong hlah u ci. Na lung dong ahcun ralhrang Pathian a bia lomi Satan fale sac ralhrang thinlung han pei ka tei lo hin timi kha na thinlung ra chuak te seh. Hmun pakhat kan sung rua menmen i hmun pakhat kan sung rua menmen i na lungdong ahcun kan ral pawl nih Pathian nih a sermi minung a si ve ko ṭung. Nai Pathian an zum lo a dik. Nai Satan kan kan biakmi kan Pathian nakin pei Satan a biami minung thinlung a ṭhawng deuh kan tei hna lo te sampi ka tlai lo hi ti awk in nan um sual lai. Kannih cu Pathian fa kan si. A lung lungdong kho ding Pathian a kan sermi si lo. Amah bochan bu hmai kan kal hna lai. Kan ni dothlennak te hna in caeh kum nga te lawng si rih. Israel miphun te pawl ka tuah kanan ram pakhat an lu khawhnak ding ah le ram pakhat ah an paw khimnak ding caah rian an ṭuan khawhnak ding caah le inn le lo an ngeih khawhnak ding caah le ti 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 thaw an din khawhnak ding caah dawh Ihkhun ṭha an ih khawhnak ding ca law Israel miphun cu kum 40 an rau cu. Kan nih Chinmi kum nga chung dothlennak kan tuah le kan lungdong cang ko kan ti cu. Minung ah kan tling maw? Ziah American rampi khi Pathian nih thlat zei ka ti la rum cia ma ser. Thi dingin an pupa hna nih an ra ṭuan ve i an ra tuah ve i an sersiammi tu atu ah Laimi tampi American ram ah kan um cu. Kanmah bantuk i thisen le nunnak le caan le thlen tiput tangka tiin dawh American ram nan timi le Australia ram nan timi kha sersiammi si cu. Zeiruang dah ram rum an ram rum ah an ser? An i thawkka nih cun in God we trust an ti. Pathian kan i bochan an ti. Pathian na bochannak in kha an lung a dong lo. An lung dong lo i atu ah vawleicung mipi nih theimi vawleicung kili a ummi mipi nih American ram cu theimi Australia ram cu theimi ti. Russia Taluk ti pawl ti Denmark Norway ti pawl Laimi tampi nan umnak khi amah te a cawrmi si lo cu. Inn ṭha ṭha Singapore ti pawl ah um inn ṭha ṭha nan umnak khi amah te a sersiam ciami si lo. Kanmah bantuk tein a tuarmi le sifak fate a simi nih an ram fate kha an ṭhanchoter i atu ah ram ṭhaṭha ah Ram ṭhaṭha ai cang i kan Chinram a rawk cuahmah lio an ram ah kan kal i kan Chinram sersiam khawhnak ding caah rian kan ṭuan i chaw le van nan ra thawmi si cu. Kan ram bantuk tein ram fate ai chuahmi khatuah tu American ram Great American an timi kha si cu. Great Australia an timi kha si cu. Great Russia, North Korea, South Korea ti Norway, Denmark, etc. Nangmah le keimah bantukin harsa tein thing le lung a rak ummi kha dawh an thai dih le an thlen tiput le an thlen tiput man, an thisen man, an caan man, an chawva man kha Pathian i thluachuah i a theipar cu atu America mipi nih an eimi si cu. Australia mipi nih an eimi si cu. Kan ni Laimi cu kan thluak zong nih a phan lo cu khatiang kha. Nan dihlak cu nan si lo. A zeiti hme kan ram kan sersiam la, a zeiti hme kan cawlcang la kan ti cu. Pathian kan zum ko nak in dawh pakhatnak ah kanmah tu kan i chia peng cu. Kan ṭuan lai. Kan ṭuanmi chung Pathian nih thlua kan chuah lai. Ramdang sinah rian ṭuan lai. Kanmah mi kanmah Chinmi chung mifim tampi an chuak lai. Mirum tampi an cawlcang lai. Kha kan ram kan sersiam lai. Fakpin khua ruat hna usih. Chin mipi. Na ram hi American ram ti pawl khi na ram bantuk in arsi fakmi dawh si cu. An tuanbia ṭha tein zoh hmanh u. Airline nan timi tu UK nan tinak ti White House Donald Trump inn a umnak pi zong khi a zung pi zong khi amah te a cormi si lo cu. Khati tiang khi kan ser kho te lai timi ruah ruahnak he dawh an pupa nih an rak i timmi an pupa nih an rak i timmi kha an tefa nih an zum an zul an zul i an tefa chan ah cun hi a cang cu hmailei le bang ah cun a cang rih lomi thil American chungah chuakmi tampi um te lai Australia chungah chuakmi tampi um te lai Ya Chin mipi Pathian in sermi kan si ve lo maw? Kan tuah kho ve ko teh. Pathian nih a khat te a kan sermi kan si. American an si ruangah thluak thluak tam deuh a pek hna tinak si lo cu. Indian si ruangah thluak tam deuh a pek hna tinak si lo cu. Kan ngeimi kan thluak hin dawh Kan ngeimi kan pum kan thinlung dawh Chinmi tampi cu hmunkhat ah kan ton duh lo i rian kan ṭuanṭi duh hna lo i zuamnak lungthin kan ngei lo i lungsaunak kan ngei lo cu. Ramdang cu a dang kong cu chim hlah. Nungak tlangval hal kong le nungak tlangval kong hmanh a kum kum an hngak cu. An biakam kha an tlinter cu. Nungak le tlangval kong hmanh ah tluk an tuah ko cu an ram kong le bang ah cu an ngam a sang tuk. American ram khi nan thei Laimi zong nan thei dih. Ram ca ready na um maw ti si kha bia na kam tira citizen a ngami cu khakha biakamnak an pek hna. Na ram ah ral tho selaw na do la maw? Biahalnak na tuah hna kha. Ralkap nan ṭuan dih. Ralkap ti tikah chawva rian ṭuanmi an um lai, hriamnam a ṭuanmi an um lai. Fimnak lei in ti economic lei a dangdang lei medical lei a ṭuanmi tam engineer lei a ṭuanmi tampi an um lai. Khakha ralkap dih an si. A herh ah cun hriam a tlaih i tlaih dih ding American cu anmah nih law an kalpi. American dirhmun kan phan kho ve la lo maw? Pathian nih sifak sifak hlei ding maw kan ser? A sermi kan si ve ko ṭung. Kanmah nih pei kan i zuam lo cu. Kanmah pei kan lung a rual lo cu. Lungsaunak lungthin kan ngei lo cu teh. Pathian nih a kan pek vemi kan thluak cu pei. Khi rian kan ṭuanter duh lo cu, kan cawlter duh lo cu. American pa thluak le na thluak a tia ko ta. Pathian nih a thluak hi tam hlei ah ser ṭung lo. Cucaah tuzaan chim ka duhmi cu Chin mipi kan lung dong hlah seh. Timi kha chim ka van duh. Le tuzaan thawk in cun Peter Thang he kong lulak rithaisi kong le Siano CNDF rithaisi kong kha media media pawl nih khan langhter ti hlah. CNA, CDF, CNA, CNF Sisa Chinland Council pi nih Dukhui media sinah ban bantuk tuanak nawl zong a ngei lo. Dukhui media zong nih san amah catial pek ding kha duh fun la lo. Aron cu register tha tein cozah nih tuahmi si caah cozah nih register tha tein tuahmi cu CNA sinah seh CDF sinah seh mah bantuk duh pawl rian fial a nga lo timi kha chim ka vun duhmi a si. Lydia pawl nih an ṭialmi kha a hman lo timi kha tuzan ah langhter ka vun duh cemmi cu a si. Alright cun CNO CNO CNDF min chal in bia ka chim caah khan phun na ruat hlah u. Nan media pawl nih nan min an ṭial chih caah an ṭial ning tein keimah nih reaction ka van tuah ṭhanmi si. Atu tan ka chimmi hi CNO CNDF kan tinak hna pakhat ma um lo. Atu thil sining media nih an ṭialmi kha an limi le a hman lomi tu kha ka timi si. A Peter Thang meimei ruang i amah rit thaisi kong ah a buaimi kong i CNA va pu le CNF pu kha mah a ṭialtertu zong kha a fial lo cun ṭial lo. Nanmah tu kha na fialmi hna nan si. Ṭha tein ti ko ahcun mu. Oh, kha bia kha siseh tuzan kan ruah khomi cu Na comment kan leh lomi tete zong um lai. Thazaang tu ah kan na tong ṭhan te hna lai. Ka van ba pa cang te. Ka in bia ka chim tikah a dang bantukin velhlai thiam i awnem te i chimter le a dang thinlung lak ding phun khi bia chim ka thiam ve lo le. Ka thinlung um ning khan le ka thinlung um ning ti ka thil kha sining ti kha piat tein ralṭha tein chim le phuan kha le thang nawn tein chim kha ka zei ka ti la kei ka ka ziak phun si caah khan chiannak nang ka lak piak lai tiin ka ruat lo. Up here Thazaang tu kan tong ṭha te hna lai. Atu tiang The Chin Information thazaang ka petu nan dihlak cung lawmnak tampi kan nei. A dong tiang ka bia ngaitu nan dihlak cung lawmnak tampi kan nei. RM nan ti ahcun midang nih rak thei ve hna sehlaw nan Facebook page group ah rak share cio ding ka sawm hna. A biar God bless you all.